Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adoraksota para di hatan itu hatta, jumolo mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amin. Hatan itu hata na gabi jamita di minggu parjulu dung Epipanias ima di tanggal 10 Januari 2026. Hatan itu hata na tersurat di buku Panurirang Yesaya bidu 42 ayat sada rodi ayat sia. Dohot topik ni minggu, Jehovah menugu tanganmu. Allah memegang tanganmu. Hujah madi hita, tapi hutihup madi bagasan rohat tabe, sonoma didok hatani tu hatta. Idama naposoki na hutogu na hupiliti hasudungan ni rohaku. Nungah wapehon todikku tu ibana. Taria sonon nama uhum tuaka bangso parbegu. Dang jou-jou ibana manang pangiaronna suarana. Jaladang patubegi hononna suarana di alaman. Arung naung marosaki dang laos ponggol hononna. Jala subu namar nehe-neheti dang laos itopanna. Hobbar tu hasitongan taria sononna uhum. Dang ululu ja ibana manang maddate. Paima dipahot uhum di tanoon. Jala akapulo-pulo makalunguton patikna. Sono dohatani debata Jehovah sito palangit dohot na paherbakosa. Na pajarar tanoon rodi aka suasuanana. Na mangalehon hosa tu bangso na maringan di atasna. Dohotodi tuaka namardalani disi. Ahu Jehovah nama jouho marhiti-hiti hati goran. Jala ahu manugu tangamu. Sai ramotakku doho jala lehonokku doho bahen bangso parjajian. Bahen panodang diaka parbegu. Mamuha aka matani halakna mapitung. Parwarhon sian hurungan halak natar hurung. Sian bagas hurungan halak na maringan di hahuluman. Ahudo Jehovah ima guarhu. Jala dang lehonokku hasangapokku tuna asing. Manang hamuliauku tuaka gana-ganaan. Panurirangon akasian narubi idama nungaro. Jala aka nabura ahudo pabuahon tagan so martubur dope nunga hupatu begihon tu hamu ima hatani tu hatta di hamu kadongan saha porsiaon naposo ni debata manang hamba Tuhan nanidokna di bagasan turpukon tutu parjulu-julu pertama-tama martudu-tudu tu Yesus Kristus doyate. Manang panurirangon taringot tu Yesus Kristus doy. Jadi molo didok di bagasa turpukor rupani hamba Tuhan manang naposo ni Tuhani totu martudu-tudu tu Yesus Kristus naung tapestahon hatutubuna diaka are nasalpui. Boydoi taida marhite pamakion ni hata ki manang ku di hata Indonesia rupane. Jadi molo tajaha di ayat sadai idama naposoki inna rupane disi. Nahutogu nahupiliti hasudungan ni rohaku. Molo di hata Indonesia lihat itu hambaku yang kupegang. Orang pilihanku yang kepadanya aku berkenan. Jadi sian panuraton nai perupane sian penyebutan nai totu martudu-tudu tu Yesus Kristus sidwe.
Alai nak pesong oni padohan na poso ni debata buidui dihonahon tu hita. Hai hita pe targuardo akan na poso ni debata hamba Tuhan. Hobar tu pajuwon na satu hitai songon na tarsurat di 1 Petrus 2 ayat siai tardok akan na poso ni Tuhan ido hita saluhut. Naradi mangula hobartu pamiliton nai pamilitot tayate. Jadi molo tajaha di si macai takas di dok alai marga na pinili do hamu hamalimon na raja bangso na badia hom na ginonggomanna asatung dibaritaho kamu denggan ni harohaun ni ibana naung maju hamu sian na holum tu hati uronna halongangani. Jadi merhite ayati ba terjodoh hita mangula ulau nitu hatai jala akan na pinili do hita na ditogihon sian haholomon tu hati uron jala idola patan ni gereja ate eklesia orang yang dipanggil keluar dari kegelapan menuju terang Kristus. Jadi marhite pajowoni ba tardok naposo ni debatado hita saluhutna. Terjodoh hita saluhutna sude tu ulaune Tuhani. Terjodoh hita tu ulaun mameritahon barita nauli. Terjodoh hita tu ulaun asini roha. Terjodoh hita tu ulaun napajongjong uhum dohot hati goran manang hasit tongan ni Tuhani. Imana ginwaranna panggilan na umum. Moladok panggilan umum tentu adong mamusena didokna panggilan khusus ate. Isido na di jauh rupani secara khusus on. Tentu ima aka dongan partohonani. Jadi molo didok rupani di jauh secara khusus bah adong rupani parasinganna sian hita ngadi jauh hita secara umum adong mamuse na dipapulik secara khusus. Asana nidok na naposo ni Tuhan ni manang hamba Tuhan dada holan aka partohona ni. Dang holan pangulan agok tiki manang na full timer. Rohaniawan manang aka aktivis gereja. Daw. Sudi naung majakon hati uroni ido na nidok na naposo ni Tuhan ni. Setiap orang percaya berhak menyandang status sebagai hamba Tuhan. Jadi dakola padita, dakolan guru, dakola bibel pro, dakolan situa, dakolan diakones rupane nanidok na hamba Tuhan. Hamu au sudi mahita naung dipilih Tuhan taido hita gabe naposona. Asa sebutan naposon ni Tuhan ni dang jabatan manang pangkati. Jadi on ikon betul-betul lo rupane takas di hita. Dang jabatan ni. Naposo hamba Tuhan itu bukan jabatan. Alai lebih kepada fungsi manang peranan nado. Iru na perjulo na taida di bagasa turpukon. Taida do disi ahado fungsi na. Ahado ulau ni naposo ni Tuhan ni. Hamak kadongan haduan di akhir zaman dangarong be namar guar rohaniaw anate. Aktivis gereja manang jemaat biasa dangadong be kan olo do halak madok ruas do hami inna rupane iya soi saya kan jemaat biasa ninna ibana rupane ditabai muse ruas na burju do hami ai se do hamu inna rupane adak pangula hami ruas na burju do hami sahira narong rupane ruas na suburju ate manang ruas na natakang. Taingok ma haduan dangadong be para singata. Jadi dangadong be namar guar padita, namar guar hamba Tuhan, namar guar jemaat biasa dangadong be. Hola dua nama pangguaron tuhita. Jalabu itu nota jaha di Matius 25 ayat 20 sada, ayat 20 tolu, dohot ayat 20 nomi. Tumakas rupani di natulu ayati. Dia menaduai didok disi naposo nadenggan roha
jala haposam. Hamba yang baik dan setia. Napaduahon naposo na jahat roha jala nalosok hamba yang jahat dan malas. Jadi itu na dua kriteria on nama haduan. Ise na mangulahon lomone rohani Tuhani tu nomor sadai maibana. Hamba yang baik dan setia. Naposo na dengan roha jala haposan. Alai molodang diulahon nani suruh ni Tuhatai ba tardok naposo na jahat roha jala nalosok hamba yang jahat dan malas. Ido dido rupani disi. Ise doi bah bui doi aktivis gereja manang aka pelayan penuh waktu. Alai bui doi nang ruas biasa nanidok nanak kiningani. Ise warna marga aha dang adong sebut nama manang sebut marga disi. Pokokna dadinggan roha jala haposan manang sebalikna naposo na jahat jala nalosok ido didok. Jadi sotungi pikir hamuru pani dijou haduan ba tu somma akan naposo ni Tuhani tu somma kapadita tu somma ka guru bibel pro diakones daw. Eho naposo na dengan roha jala haposan ido didok. Eho haposo naposo na jahat jala nalosok akaisi baho bartu aka ulau nai mate. Hamu kadongan songon naposo ni Tuhani adong ma na ikon si ingoton na dohot si ulaon na. Jadi si ingoton nai hobartu fungsina na kiningan hobartu peranai naposo ni debatai bana tu adong masih ingoton na jala adong si ulaon na. Dia mai na parjolo ingot menjadi seorang hamba Tuhan bukan terutama karena kehebatan, karena kecerdasan, karena kelebihan yang dia miliki. Dada alani na adong halubiammu, manang alani hahebatommu, manang alani hamaloommu, na adong diho asagabe targuar ho naposo ni Tuhan daw. Melainkan karena Tuhan memilih memperkenankannya mengurapi dengan Roh Kudus. Ido di ayat sada. Jadi dada alana adong dia halubiat dao, tetapi Tuhan memperkenankan kita. Bukan karena si A berkenan atau si B berkenan, bukan. Tetapi apakah Tuhan memperkenankannya? Jadi seorang hamba bukan karena dia mampu, tetapi karena Tuhan mau. Jadi bukan karena dia mampu, tetapi karena Tuhan mau. Tuhanido nama doktu ibana, aku memperkenankanmu. Sian pangatusionoma hita muse barani madok, kita bisa kecil, jumlah kita bisa sedikit minoritas, molo tu jumlah ete, kita lemah. Alai molo nunga dipilit, ditugu jala diapehot Tuhani todina tuhita, serta Allah berkenan kepada kita, mengapa kita harus takut? Mengapa kita harus khawatir? Aidisido hagogo otta. Molo tajahan no di 2 Korin 4 ayat 7, alai di bagasan inganan namura mata pordo artanamion, asa debata napuna hagogoon na sumurungi unak kami. Nina Apostel Paulus. Jadi siani bui talapati kita ini cuma bejana tanah liat, lempung, hina, rentan, lemah, mudah pecah. Tetapi jika Tuhan berkenan, disitulah kita menjadi kuat. Disidu hita rupane gabe tarpake. Tanu liat do hita. Bejana tanah liat dari tanah liat na rupane. Namurama tapor, namurama sarsar do hita. Alai Tuhan berkenan kepadanya. Sia dia doha gogo ota ba tentu sia Tuhani. Lalu Tuhan menyatakan nunga huapehon todikku tuibana. Aku telah menaruh rohku ke atasnya. Nina.
Asa songo dia pe do ni nata porsani dohot hamaolon nata adopi songon na poso ni Tuhani hita tak pola mabiar hita di si. Ai debatado na mga pehot todina tu hita. Jadi arong do rupani so diula do pe nga mabiar ibana. Hata ni Tuhaton paposro hata Tuhatta do na mamilit kita. Tuhan yang memperkenankan kita sehingga kita berkenan di hadapannya. Dia yang menaruh rohnya ke atas kita. Imana parjolo. Na padua kon songon na poso ni Tuhani iko parjolo do hita makanguluhon hata ni Tuhani. Dakolan na pasahaton ulaun nate. Ala iko parjolo do ibana makanguluhon hatai. Iro na poso ni debata. Na patuluhon dang nanaing mga lului sensasi manang asa viral hita na mangula ulaw tao. Jadi di ayat duhai rupani macai takas didok disi dang jauh-jauh ibana manang pangiaron na suarana jaladang patu bege honon na suarana dia laman. Jadi molo nilapata ni rupani dang nanaing mga lului sensasi manang gabe naing viral. Unang gabi terkenalan ibana siat Tuhaniate. Ikosongo si Johannesido. Kosongo na idok ni si Johannesi. Angguau lamar mekmet. Anggo ibana lambalgama. Memang mura adon waing. Macai mura ate. Mencuri kemuliaan Tuhan. Napaupaton songon naposo ni Tuhani hita. Ikon marguru hita. Tu aturan ni Tuhani. Mangula ulau ni. Adong do disita ida nak kiningan aturan rupani. Ikuti aturan Tuhan. Unang bahen aturanmu sendiri. Molo taberengi tapamana di ayat tulu do ayat pitwi. Ya ikuti aja aturan Tuhan. Bagaimana Tuhan menata. Bagaimana Tuhan mengatur. Songo dia aturan patik ni Tuhan ima taula. Unak tabai patik ta sendiri ate. Ayarong do na poso ni Tuhan non, iba-iba na aturan na sadiri patik na sadiri. Gabedang patik ni Tuhan ni na diulahon ibana. Jadi molo tabereng disi ba tu sudido. Dakolan tu sada golongan, sada pihak. Alai malah ikon lebih berpihak ibana tu nanidok na marginal. Na palimahon jalan na parpudi taingok ma ala Tuhanido majauhita songon nanidok na di topik ni minggu tai tugon na do tangata ramotan na do hita jala parmudu-muduon na do hita ima pos ni rohata songon na poso ni debata songon na poso ni Tuhani na diapehon waing tuhita aka ulaon ni Tuhani na ikopatulusota margugo mahita pinarguguan ni Tuhata. Amin martangyang mahita. Muliate mariho Tuhan di hatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala paurato di bagasan rohanami be. Asa di parbiho katami parbuena denggan. Di bagasan Jesus Kristus martangyak kami do. Amin.